بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, сайидасе, ай лагъасул бетӀерасе бегьулин абун жиндир гъараваш росасе кьезе, лагъасеги гьединго насаб жиндир гӀодовегӀанав чиясеги абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, инсуцаги, кӀудияв инсуцаги, жиндир гьитӀинав васасул яги гьитӀинай ясалъул лагъасе чӀужу ячинарин абун, щайгурелъул гъозие гьабулеб хӀалтӀи гъов лагъас гъоздасан къотӀун кколеб букӀиналъе гӀоло. Гьединго ясги жиндир тӀаса инабурай гьитӀинай ясалъул гъараваш, гьей гъаравашги инсуцаги, кӀудияв инсуцаги росасе кьеларин абун, щайгурелъул гъос бетӀергьанлъи гьабулареб букӀиналъе гӀоло, гъой жиндир ясги арай гьитӀинай яс росасе кьеялда гъолъул гъараваш росасе кьезе бегьунгутӀизе цӀакъго рекъараб букӀунин абун. Гьединго нехеца цӀалана гъаравашалъул бетӀергьанас гъой гъараваш росасе кьолин абун, гъолъул бетӀергьан гъов вукӀиналдалъун, фасикъав, Аллагьасде гӀасилъулев гъов вугонанигицин, амма тӀоярай куцалда гъосул бетӀергьанлъиялда гъоркь гъой гъараваш йигонани, амма гӀахьалай гъараваш йигонани, кӀиго-лъабго чиясул давлаялъе щварай гъараваш йигонанигицин, хутӀаразул изну, разилъи гьечӀогун, гъос гъой росасе кьезе бегьуларин абун. Гьединго нехеца цӀалана, гьитӀинай яс гӀадан йигонанигицин, гъой гъараваш, гъой гъаравашалъул бетӀергьанас гъой росасе кьезе бегьулин абун, яги ясги тӀаса арай гьитӀинай йигонаниги, яги кӀудияй йигонаниги, долъул изнуги гьечӀогун, гъолъул бетӀергьанас гъой росасе кьезе бегьулин абун. Кинигийин абун нехеца цӀалана, гъос гъой гъараваш росасе кьеларин абун, гъолъул разилъиги гьечӀогун бетӀер бащатав гурев чиясе. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: وله تزويجها برقيق ودنيء نسب لعدم النسب لها. Гъов гъаравашалъул бетӀергьанасе бегьулила жинца жиндир гъой гъараваш росасе кьезе, лагъасе букӀа, гьединго насаб гӀодобегӀанав чиясе букӀа, гьесиеги кьезе бегьулила. Щайгурелъул гъой гъаравашалъе насаб букӀунгутӀиялъе гӀоло, гьединан насаб гӀодовегӀанав чиясеги гъолъул бетӀергьанас гъой росасе кьезе бегьулила. وللمكاتب لا لسيده تزويج أمته إن أذن له سيده فيه. Гьединго мукатаблъун вугев лагъасе бегьулила, гьев ккола гьесул бетӀергьанасги гьесги цоцае къотӀи гьабураб, пуланаб боцӀи кьунанани мун тархъизе вугин абун. Гьеле гьединав лагъасе бегьулела, амма гьесул сайид, гьесул гьев вичун восарав чиясе бегьуларила. Жиндир гъараваш росасе кьезе гъодинав лагъасе бегьулела, амма жив вичун восарав чияс гъосие гъой росасе кьезе изну кьунанани, гьеб мехалъ бегьулела. ولو طلبت الأمة تزويجها لم يلزم السيد لأنه ينقص قيمتها. Цо гъаравашалъ жий йичун восарав чиясдасан тӀалаб гьабунани, жий росасе кьейин абун, гъой йичун восарав чиясда, гъолъул сайидасда тӀадаб гьечӀила гъой росасе кьезе. Щайгурелъул гъой росасе кьунанани гъой гъаравашалъул къимат, багьа, гьелъ мукъсан дагь гьабулеб букӀиналъе гӀолойила. Гьединго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гъой гъаравашалдалъун гъос пайда босиги гъосие гъой росасе кьеялдалъун борчӀизабулеб букӀиналъе гӀолойила. Гъой росасе кьунанани гъараваш гъолъул бетӀергьанасе бегьуларила гъолдалъун пайда босизе, жимагӀ гьабиялдалъун букӀа, цогидаб жоялдалъун букӀа. قال شيخنا: يزوج الحاكم أمة كافر أسلمت بإذنه. Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунила, хӀакимас, имамас росасе кьелин абун, кафурав чиясул гъараваш, гъой кафурав чиясул гъаравашги жинца ислам босарай йигонани, дов кафурав чиясул изнуялдалъун хӀакимас гъой росасе кьелила. Щай гъой хӀакимас росасе кьелейин абунани, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, кафурчияс гъой бусурбанай гъараваш росасе кьоларин абун, гьединго гъос гъолдасан вообщего кеп босизеги бегьуларила, кафурчияс бусурбанай гъаравашалдасан, гъолдаса бетӀергьанлъи тӀаса инабизеги, гъой, пуланаб боцӀи кьунанани мун тархъизе абун гьеле гьел жал гьаризе гуронани, кафурчияс хутӀараб жо гъой бусурбанай гъаравашалдасан гьабизе бегьулареб букӀиналъе гӀоло, гъосул изнуялдалъун гъой гъараваш хӀакимас росасе кьолила. والموقوفة بإذن الموقوف عليهم، أي إن انحصروا وإلا لم تزوج فيما يظهر. Гьединго хӀакимас росасе кьелела гъараваш, гьей гъараваш жий вакъфу абун кьун йигонани цо жамагӀаталъе абун. Гьеле гьей вакъфу абурай гъараваш хӀакимас, имамас росасе кьелела, гъой жодое вакъфу абурал чагӀазул изнуялдалъун гъозие гӀурхъи чӀезабун бугонани, 10-20 чи абун, гьединан гӀурхъи чӀезабураб жамагӀат бугонани, жодое гъой гъараваш вакъфу абурал, гьезул изнуялдалъун хӀакимас гъой вакъфу абурай гъараваш росасе кьелила. Амма гъоб жодое гъараваш вакъфу абурал чагӀазул гӀурхъи чӀезе гьабун гьечӀонани, гъой гъараваш росасе кьоларин абун абунила Зайнуддинил мугӀалимас Ибну ХӀажарас нехее загьирлъулеб жоялъулъин абун. ولا ينكح عبد ولو مكاتبا إلا بإذن سيده ولو كان سيد أنثى. Лагъас чӀужу ячинарила, гьев лагъ жив вугонанигицин, цо определённый боцӀи кьунанани тархъизе вугев лагълъун. Гьединав лагъ вугонанигицин, гьес чӀужу ячинарила, жив вичун восарав жиндир бетӀергьанчиясул изнуялдалъун гуронани. Щайилан абунани, ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀолойила. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, щив лагъ вугонаниги, жинца жиндир бетӀергьанасул изнуги гьечӀогун чӀужу ячун, гьев лагъ вугила жинца зина абурав чийин абун, гьеб хӀадис букӀиналъе гӀоло, жиндир бетӀергьанасул изнуги гьечӀогун лагъас чӀужу ячанани гьеб бегьуларила. Гъо лагъасул бетӀергьанчи чӀужугӀадан йигонаниги, яс гӀадан йикӀа гъосул гъой бетӀергьан, яги яси тӀаса инабурай йикӀа, батӀалъи гьечӀила, гъолъул изну букӀун гуронани, гъо лагъас чӀужу ячине бегьуларила. سواء أطلق الإذن أم قيد بامرأة معينة أو قبيلة. БатӀалъи гьечӀила, гъо лагъасе изну кьун букӀайила, щибниги жоялда хурхин гьабичӀогун, гъосул сайидас, гъов вичун восарав чияс, дица дуе изну кьуна дуца чӀужу ячине абун, гьединан изну кьун букӀайила, яги цо определённый хасай чӀужугӀаданалда хурхинабун изну кьун букӀайила, дуца пуланай чӀужугӀадан гуронани ячунгейин абун, яги пуланаб тухум-кьибилалдаса гуронани ячунге абун, кин бугонаниги изну кьун гуронани, гъо лагъасе гъосул бетӀергьанас гъос чӀужу ячине бегьуларила лагъас. فينكح بحسب إذنه ولا يعدل عما أذن له فيه مراعاة لحقه. Цинги дов лагъас ячинила чӀужу жиндир сайидас, жив вичун восарав чияс жиндие изну кьураб чӀужугӀадан халабун, гъосул изну халабун гъолда рекъон гъос ячинила чӀужу. Гъов лагъги жив вуссинарила, жив вичун восарав чияс жиндие изну кьурай чӀужу ячиналдаса цогидай чӀужу ячиналде гъов вуссинарила. Щегорехи гъов лагъасул бетӀергьанасул хӀакъ цӀунун, эхи гӀоло гъов лагъ жиндие изну кьурай чӀужу ячиналдаса цогидай чӀужу ячиналде вуссинарила. فإن عدل عنه لم يصح نكاحه. Цингийила, жиндир бетӀергьанас пуланай чӀужугӀадан яче дуцайин абун, гъосие изну кьураб мехалъ, гъоб изнуялдаса цогидай чӀужу ячиналде гъов лагъ вуссанани, гъосул гъоб никахӀ, чӀужу ячин бегьуларила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца чӀужу ячиналъулги, яс-росасе кьеялъулги шурутӀал, шартӀал тӀуразе Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.